I ntigla mut nu man mee. I buk ini le tik i nkobla le yom to jam li yé tôbôtôbô. Jon u nla bana tik yom tole tik jam. Di nla kobol i buk ini le lak ni kal le hala wee u nla boñ ngim yom tole ngim jam. Tigla mut a yé mut a téé bitédéé, mut a yé kunde, ngwélés mut, mut a yé makénd ni ligwéé jé ni i homa a bi lôl, mut a nyôs nyuu nson, mut pék, mut a ngwés lihaa jé, ndap yé bôt, litén jé ni loñ yé, mut a gwé suhulnyuu, mut manôgla. Jon u nok le bisai bi noñ maange manôgla. Mut a gwé kumba. Mut a nti mbok yé lipém ni mayi ma mbok yé. Mut a ntôñ a ntôñ ni mbôda yé le mut nye ki nye a yep bañ ni jis li mbôngôô. Mut a neebe le a wél inyu lihaa jé, ndap yé bôt, litén jé ni loñ yé. Mut a nyi gwélél moo mé inyu i sal loñge nson u u nti lihaa jé, ndap yé bôt, litén jé ni loñ yé lipém. Mut a nyi bégés ngeñ, a ta bé peles, a yé mut a nyi gwel nson.